Tɛri malɛ, malɛ, malɛ. Yɛ iner, yɛ iner yɛn diaal, yɛn iner dɔŋ bia message mɛ bia ji̱ tämɛ. Mɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ, bia message mɛ bia wä jɛ after. Riet da̱ŋ rɛw. Nuäär ɛ kɛl. La lar nɛy Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Mɔyɛ kɛ tham, malɛ, malɛ, malɛ Gatwec. Tämɛ, raan mi ci rɔ päl nyuan. Ɛ cia nyuan ba i̱ ya. Lakin raan mi ci lar ɣöö ɛ ɣän raan. Then bi na dual kɛ ji̱. But then bakɛ ɣöö bä yɛ bä wuɔn yɛ Nuääri. Bakɛ ɣöö bä yɛ bä wuɔn kɛ mɛ ji̱ tuɔɔk kä Jubɛ. Rat i̱ diɛn in tämɛ, malɛ i̱ yɔɔk kɔn dhɔra, cakɔ ci snow cɛ ben guala muɔ̱ɔ̱n arä kɛ bieni di̱t kɔn. Ba Nuäär ɛ kɛl. Tämɛ min ca ŋa̱c ɣöö ja̱ŋ cɛ rɔ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ rɔ expose kɛ luk inan luɔk kɛ Riek Machar. Ca ŋa̱c ɣöö tämɛ bɛɛr ɛmɛn tämɛ ba cuŋ. Ja̱ŋ tämɛ go̱o̱rɛ wä bɛ wi̱cdɛ bɛ ket. Kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ confuse wa Nuääri mi la kua confuse. Tämɛ cɛ Bol Mel, cɛ woc Bol Mel ɛ ci, cɛ ŋa̱c ɣöö kɛp Bol Mel ɛn tämɛ kä Junub. Especially rɛy Nuääri. Ŋuanɛ kɛ jiöw. But kɛ kɔn jak rɔɔdan kä wee ba kɔn la̱t kɛ la̱t ɛmɛ gaari. Tämɛ Bol Mel jɛn ɣän cɛ wä. Dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ bɛ kɔn nyɔk nööŋ Akol Ko̱r. Dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ bɛ kɔn nööŋ Kun Puɔ̱i. Min kuayɛ lɛ wuɔn kɛ jɛ ɛ ɣöö Nuäär la pälɛ mëë pal la pälɛ jɛ ruëëc. Te mi wa kɔn yuɔr Kun Puɔ̱i kiɛ mi wa kɔn yuɔr Akol Ko̱r ɛ kɛn. Bi wä Nuäär bɛ mëë pan bɛ pär ruëëc. Bɛ wee ram jiäkni jɛn kuɔn te mɛ Nuäär ci confuse nan kɛ li̱w. Ja do̱cnä, ja do̱cnä. Ɣän ya wee ca Bol Mel ya ku wee yes cɛ gɔaa. Ba tem baŋ yoran ba ri bi nyɔk däär däär mi kua̱c ilɛ wuɔn kɛ yɛ jɛnɛn. Bol Mel ya wi̱c baŋ. A ɣöö kɔn Nuääri tha̱a̱ŋ gua̱thni la bä kɔn mi nen kɛ waŋdan. Gua̱n nan lat kɛ ni duɔ̱ɔ̱r ja benä, ja benä ci kɔn a go̱r ɣöö banɛ li̱eŋni banɛ nhɔ. Bol Mel ya wi̱c baŋ. Te mɛ ja̱a̱ŋ kɛn kärɔɔdiɛn ka kä serious situation. Ma Bor te mɛ they are no longer will be a part of the government of South Sudan. But ci kɔn ŋi̱i̱c mi bit kɛ, mi bit kɛ nɛy kɛ gua̱th bäär mɛ kɛɛliw ɛ. Wä tɛt ti lät ɛn. Kä Nuäär mi ya kulɛ wee ba i̱ bi la duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn bi ben riɛk run. Ba Nuäär ɛ kɛl. Ram mi ci understand wä South Sudan. South Sudan in tämɛ, South Sudan ni cieŋ ɛ dan ɛ ci Salva Kiir. Mɛ cɛ tuɔɔk bɛ Nuääri bɛ nɛ door to door. Thil mi yual South Sudan. Ca ŋa̱c South Sudan ɛ jiääk. But mi nan kuay lɔ go̱r wä bä i̱ wuɔn kɛ jɛ jɛnɛn. Tämɛ nɛ ti ŋuan ba ram nɛ kɔn te ci li̱w pan ba pär wee. I̱ kɛ ɣöö ram in jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ i̱ Bol Mel. Mëë da̱ŋ la wee kɔn ram in jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wut mi cɔal i̱ Puɔl Malɔŋ. Ba wee ram in jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ Akol Ko̱r. Cu na lɛ bä wee ram in jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ Bol Mel. But no. La lar i̱ ji̱ Barkadhal. Nɛy ti gɔw kɛ nɛy ti li̱w. Kɛ yi li̱w ca na bi lɛ nyɔk kɛ. Ca na bi lɛ nyɔk nyuɔ̱n ɛ kɛn. Ɣän ma̱tdä kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Message mɛ ciɛɛrɛ yɛn nɛy diaal kɔn ci ben. Ma̱tdä kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Ma̱tdä kɛ wur mi cɔal i̱ Trophy. Mëë ciɛ lar ɣöö South Sudan mɛ mi wa thöp. Ba wä ŋa̱r ŋa̱r ba wä te nɛy di ba wä la cu. Ma truth cɛ ben la guädɛ. Cieŋ ɛ dan kɛ mal mɛ kual cɔl mal 2018. Wumɛr bi cier cɛ Riek Machar yɛ juɔc ji̱ Riek Machar. Tämɛ nɛy ti ciakɛ bi luäŋ. Ji̱n ba jakä bi nyuur kä Makal. Ba moc security force ɛ ya kulɛ kam jɛ, ɛ ya kam jɛ Bor. I mean, kä Jubɛ. Ca jiök ba kam ji̱ bi nyuur kä Makal ba i̱ gaŋ ɛ Sudan. Ci Riek Machar lo̱. Nɛy da̱ŋ rɛw ti ma̱tdä kɛ. But now time is now. Yɛn nɛy ti kɔn ba kaŋ bi lɔcdun wee ha i̱ cɛ ku gɔaa ca Bol Mel i̱ ca ku woc ram mi dɔ̱diɛn ɛ ba nööŋ i̱ cɛ bi lɛ no. I̱ cɛ bi lɛ cië Bol Mel kalam parɛ. Mi ri gar da̱ŋ diɔ̱k mi ri gar da̱ŋ ŋuan mi ri kɛ guiy. Nɛmɛ Salva Kiir kuan tɔpdiɛn nɛmɛ Akol wur cɔal i̱ Paul Malong ɛ näk nɛ kɔn kä Jubɛ nɛmɛ Akol Koor ɛ ci dhɔr kɛɛliw bɛ destroy na Bol Mel ɛ ŋa̱diɛn ŋuönä. Mi wi̱i̱ rɔɔd wä jakä wä ba i̱ lɛl i̱ ɣa̱c tämɛ jɛ ku gɔaa i̱ ca Bol Mel ku woc. No. Ma wä tämɛ ca ŋa̱c wä serious. Makal tämɛ jakä serious problem. Bɛr mɛ i̱ lɛ jɔɔr a baŋ. Makal puɔ̱ny ɛn tämɛ jakä serious problem tämɛ te ruac thokdan. We all decide. Makal ba nak ji̱ bär kɛ dhɛl whether they like it or not. Ca kɔn dee näk kɛ, ca kɔn dee näk kɛ liɛth dhɔaran. Tɛ ram mi dee kulɛ bi näk kɛ kuänu. But canɛ ro̱o̱dan päl nyuan, canɛ ro̱o̱dan päl nyuan. Ca kɔn ŋi̱i̱c kɛ language mi jiee mi cual i̱ mal, i̱ mal, i̱ mal, i̱ mal, i̱ mal, mal ŋukä. Mal ciɛ wä ji̱n dhɔru mi la dhɔru. Mi ku gaat kɔn ti kɔn, gaat kɔn ti kɔn ti ca kulɛ juɔc kä refugee ni. Mi ku lɛ te mal ciɛ jɛn ɛ pay mi dee kä Nathɛr. Gaat Nathɛr mëë tekɛ nyuur dhɔriɛn män la la̱rä jɛ yɛ cieŋ ɛ dan. Mëë ca kä woc ja̱a̱ŋ män wäkɛ pua̱a̱ni juudä ni wi̱i̱ kiɛɛr kɛ ta̱a̱ la tekɛ dhɔn nuäärä. Ciɛ jɛn mal nɔmɔ. Dee mal a wen ɛn ɛ bi gua̱n tɛɛr bɛ rɔ bi tɛt piny nɛy dhɔaru. Ɛ jɛn mal. Ba nuäär ɛ kɛl. Yɛn nuääri mi cia ni cieŋ ɛ dan ɛ ca liŋ ɛ ja̱ŋ ɛ wee ci tɛkɛ mi ci bi raar mi cual ɛ nuäär ɛ kɛl. Especially yiëë ji̱ Barkadhɛl. Wi̱i̱kɛ kɛ lɔcdiɛn ɛn tämɛ wi̱i̱kɛ. Ca ŋa̱c wee duɔ̱ɔ̱r tɛm yal rɔɔdɛ nä. Tɛ tha̱a̱ŋ nath la guɛc kɛ jɛ wur cɔal i̱ Bol Mɛl i̱ cärɛ Kuoth, Kuoth ŋukä. A Kuoth ŋukä. Ci wun wä rɛy rɔ jakä mi thil luɔt kä Jubɛ. Ji̱l kɛ cio̱kiɛn ɛ pa̱a̱c pa̱a̱c. Ba nuäär ɛ kɛl. Ɣän cual yɛ yɛn dhɔɔl diaal ci ruac cä lat. Yɛn nɛy diaal ɛ gui̱i̱c tɔ. Makal ɛ jɛn final destination. A ci rɛw ni yɛn i̱ ca Bol Mɛl i̱ ca woc. Yes, ca Bol Mɛl ca woc. But ram mi dɔ̱diɛn bi ben ɛ dɔ̱ŋ bɛ ben ɛ worse more than Bol Mɛl. Mi wɛ wa nuäär, let's say wä kun puɔ̱i, nɛmɛ Kuɔl Manyang, nɛmɛ ŋa. Bikɛ ben ɛ worse more than Bol Mɛl. Ba wi̱dun ba bi kɔn. But no. Mi ji̱ ram mi ci ŋua̱a̱ŋ kɛ ya̱a̱k. Kuanɛ ruac Ŋundɛ, kuanɛ pul piël. Cäŋɛ bi gaat män rom kä Makal ɔ. Bi bɛ̈cdɛ bi ɛ kui̱ gat cieŋ mi kui̱ yieth. Ma ram mi kui̱ yieth kä nuäär ba la wä jakä bɛl tëkɛ nuäär kɔ̱kiɛn ɔ. Ruac nan ba bi la̱r yɛ. Especially ciɛ nɛy ti kɔn tämɛ bi cu dueecni kɛn, bi cu dueecni kɛn bi wi̱diɛn ruëëc. Ɣä ca Bol Mel ca woc, yes, Bol Mel ca woc. Ba ram mi ba nööŋɛ ɛ wuɔth mi whether kua Nuäär wala kua ŋu ɛ wuɔth ko̱ ram ɔ bɛ bi fulfill ni ŋu. The same Salva Kiir. Kä bɛ bi lɛl ni the same ji̱ Barkɛ Dhɛl. Ku mi ne kɔn gal ciɛ Bol Mel. Mi ne kɔn ciɛ Akɔl Ko̱r. Mi ne kɔn ciɛ Puɔl Malɔŋ. Mi ne kɔn ɛ liɛth ma tekɛ ma kalä. Mi kualɛ pa̱r wee ɛ wun Nuääri. Mi ne kɔn ciɛ Akɔl Ko̱r. Mi ne kɔn ciɛ Bol Mel. Mi ne kɔn ciɛ wur cuali Puɔl Malɔŋ. Wee Nhial Dɛŋ Nhial mɛ yɛ wee riŋ ɛ yiël yiël tämɛ ciɛ jɛ nɔmɔ. Ɛn i̱ cia ɣän ɛn i̱ warɛgak ya tha̱a̱ny kɛn. Kɛnɛ Akɔl, kɛnɛ wur cuali, kɛnɛ ŋa̱t ɛn. Kɛnɛ Puɔl Malɔŋ. Ko ba Nuääri ba wi̱diɛn bi cam, ba wi̱diɛn bi cam. Ɛ tɛ man mi lɛl ɣän Nairobi. Ka wun Nuäärä ŋu ya kaŋ ni ya mi thil lɔt ni mɛn duɔ̱ɔ̱r gaari. Ba Nuäärä kɛl. Ɣän kɛ luk cä la̱r yɛ mëëdan. Cäŋɛdan mëë ci kuäär, mëë ci Nuäärä kɛl mëë cɛ ben cä jiö yɛn. Nuäärä kɛl ɛ duŋ society dan. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ a ɣöö yɛn gaat Nuääri banɛ cuɔ̱ŋ ala kɛl gaari. Ɛ jɛn ci riɛk ɛ di̱t ɛmɛ tekɛ kä South Sudan ci gaat kɔn ca män kɔn ca bi lɛ da̱m ni lia̱a̱kä. Bi ruɔ̱n a bä ba da̱m ni lia̱a̱kä. Bi ruɔ̱n a ben ba kɛ juɔc ɣä refugee. Ba kɛ dap ba kɛ juɔc ɣä refugee. Ba kɛ dap ba kɛ juɔc ɣä refugee. Bikɛ ɣä di̱t kä refugee. Luc mi ti thon wä cik a 15 ba kɛ nööŋ ba kɛ ben nä bɛ kulɛ mäni nɛy. Bɛ mäni nɛy. Mi ji̱n ram mi ci ŋua̱a̱ŋ, mi ji̱n cieŋ mi ci ŋua̱a̱ŋ, mi ji̱n wut mi ci ŋua̱a̱ŋ kɛ nɛmɛ. Pat yio̱o̱ku. Whether jɛn kun puɔ̱c ba nööŋ run ɔ ba la guɔ Bol Mel ɔ. Whether ɛ Kuɔl Manyaŋ ba nööŋ ba la guɔ Bol Mel ɔ, wala ɛ Tut Kɛ ba la guɔ Bol Mel ɔ, wala ɛ Gɛɛru. Our final destination ɛ Makal. Muɔc kɔn ni̱n da̱ŋ rɛw. Bɛr mɛ bia nɛn bia cuŋ bi na cuɔ̱ŋ jɔɔt. Muɔc nɛ kɛn juɔk mɛ te kɔn thi̱n. Wut cɔal Bol Mel ya i̱ woc baaŋ in. Tɛ ti lat kɛ rɔɔdiɛn. Mäni mi nɛɛni na kuk ri dueny kuɛ dueny. Duenyɛ lakin ŋa̱c jɛ ɣöö Bol Mel ca i̱ woc baaŋ. Cäŋ ëë tɛ ram mi ci ŋä kulɛ yɔt ëë cɛ ŋä jiök ɛ luk ɛ ji̱n ci riɛn mi jiök ciɛ lar. Cä wee ŋu? Cä wee ɣän? Mëë ya Facebook ti mëë ya gee cäŋ ëë. Gat in duɔ̱n Facebook cɛ ce̱tkɛ wut cɔal i̱ Malcolm M, Malcolm X. Tëëkɛ ri̱n mi cɛ la̱r. Cɛ wee gari, ɛ ji̱n ka wa̱a̱ inɛ, ciɛ jakä, ciɛ wee yɛn kä thiec ji̱n, cɛ wee ci big mistake ciɛ la̱t. Wee cuɔt wee jakä kuɛn history duŋ ka wa̱a̱ ini. Mëë ya la̱t ɛ Facebook cieŋ i̱, cɛ ŋɔw jakä wee, mäni gua̱a̱m cɛ la mal luäŋ i̱ cop kɛ telephone. Jɛn bi cop kɛ nak kä ma kalä tämɛ. Cɛ kulɛ jiɛ ji̱n ɛ jɛn ɛ lar yɛ wä nɔk yɛ. Ko ɣän cɛ wä tekɛ time mi bä nɛy diaal ɛ kɔn ɛ la te nɛy kɛ telephone ɛ gɔaa bä kɛ luäk ɛ cop. Ɣän ɛ tämɛ you prepare yourself. Kɔn ɛ tämɛ ma kal cäŋ tɛ ram mi ci wä kulɛ jiö cuarɛ nyin kɔn a lat ɛ raar. No. Te kɔn ko̱r. A ko̱r ɛ nɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ja̱ŋ nä kɔn inɛ. Ja̱ŋ bärkɛ dhɛl. Ca ja̱a̱ŋ kɔn kula ja̱a̱ŋ buɔɔr, ca ja̱a̱ŋ kɔn kula ji̱ ŋɔɔ duŋ yɔl, ca kulɛ bi jiö i̱ kɛ yɛn ji̱ tɛɛr nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ tɔ̱n tämɛ ya rɔ kulɛ bi tɛt piny rɛy dhuaar kua gaat kua lɛ juɔc dɔɔr. Bi gaatkiɛn ku lɔ gɔaa kä ma käl. Ciɛ jɛn. Ɛn i̱ jɛn. Ɣän ba ku la̱r kɔn ɛ kɛn. Mi ba rɔ mat kä bärkɛ dhɛl ba kɔn jiök kɔn. Bakɛ rɔ mat kä bärkɛ dhɛl. Kä mi ba kɔn jɔny ɛ ma kal käni banɛ nɛn. Ciɛ ɣän cualɛ yɛn bä ɣɔl diaal ɛ kɔn ɛ tini. La cualɛ yɛn ni kä Panyijiar. Cɛ gɔaa wee gaŋ yɛn cieŋ kɛ kui̱ mi kui̱ wee rin bekä. But ji̱n. Ciɛ cieŋ ëë mëë ca la̱t mëë gɔaa ca dee la̱t ɛmɛ kuac. Cieŋ ëë wä ka̱n ɛ gam gar lɔ̱kä. Ɣän laŋ ken ɛ jɛn ɣän ya ku yuɛ̈t mac ɛ. Mi li̱i̱p ni wä ba jɔl kɛ yuɛ̈t mac ni. Kä yɛn gaat Ki̱i̱r ma palä kɛ kä duth. A ro̱diɛn tɛt kɛ piny kä Buɔl walɛ kä Nathir walɛ kä Maiwut kuɛ Maiwut jɛn ɣän ya naŋ. Banɛ kɛ walɛ röm ŋä ma kääl. A ri na ŋua̱a̱ŋ gɛɛri. Ciɛ rɛ message ɛmɛ. Lua̱a̱nɛ kɛ Facebook kɛ ɣöö kɔn ci mëë lar yɛ cieŋ yɛ. Mɔ yɛ rɛ thɔm. La lar kɛ den tuaŋ kɔn tämɛ ci kui̱r nɛy kɛ gua̱n tɛɛr kɛ ruaadɛ. Tɛɛkɛ gua̱n tɛɛr mi dɔ̱diɛn mi a kui̱r kɛ nɛy nɛ gua̱n tɛɛr cɔal English. Kui̱r nɛy kɛ jɛ, but the more cia nɛmɛ cia share, the more cia moc kɛ tham la lar kɛ den tuaŋ, the more bɛ nɛy luɔ̱ɔ̱k määth. Kar kɔn ci nɛ rɔ la thop ɛ kui̱dun. Cakɔ rɔ thop ɛ kui̱dun. Cien kɛ luk I don't give a damn la lar kɛ English. Cä care whatsoever. Ku la wee ɣän cä lar ci dhɔl kɔn la, dhɔl kɔn in te kui̱ gua̱n tɛɛr. I̱ yɛn i̱ ruac ni yɛn baaŋ wi̱c cia bee piny, okay. Kɛ guɔ len pan mi duk gɔaa. Ɛn guuri Paul, Bol Mel jɛ nɔn ca woc ɛ. Ŋa̱c jɛ ba ram mi dee diet mi nyɔn ni mi bi nyɔk pal iri Kuoth. Mi na kual Lol Gatkuɔth ni la nɛɛn ɛ Lol Gatkuɔth tämɛ, Lol Gatkuɔth yɛ bi puɔ̱i. Lol Gatkuɔth cɛ bi puɔ̱i. Kɛnɛ däman ni ruec Gatkuɔth. Lol Gatkuɔth wɛn ɛ Barkɛ Dhɛl tɛ Bol Mel mi lɛɛlɛ wɛn ɛ Barkɛ Dhɛl. Dhɔriɛn ɛn tämɛ jɛn ɔn ɛn Maiwut ca tɛk ɔ bär ci bi puɔ̱i. Ɛ ɣöö mi la̱t kɛ nɛy ti. Ɛ luɔt dee liŋ ŋu ba ram ɛ woc ɛn tämɛ kuɛ raŋ a buk kä jɛ. O wɛ ja̱ŋ di diɛn ba nyɔɔl luäŋ kä Barkɛ Dhɛl. Tha. Biɛl ɛ wä nyɔɔl puɔ̱ cä ri Kuoth. Ciɛ buar. Kä wär di̱t cual Gatkeek Töl ciɛ. Gatkeek Töl ciɛ tämɛ jɛ bä a jɛn wä bä ɣar nɛ kɔn ca poc ca päl ɛn gari. Ala buar jɛ jiɛn kä kɛ. Ɛ? Tämɛ jɛn nɔn kɛnɛ gat yual Bol Makuei. Ɛ jɛn a kɔl ko̱riɛn ɛn mɛ ya woyɛ. Dhɔr yɔ laŋ ken jɛ nɔn ya wä tuar ca wä piu ken. Bi kulɛ wee din tämɛ. Tämɛ gat mi yal Bol Makuei. Ca moc kɛ mä cieŋ i̱ bi laŋ ken bi ɛ yɔ̱a̱n mac ɛ Bol Mel. Tämɛ ca moc kɛ dey i̱ bia ga wäär. Bia kä kuɔth kɛ gar i̱ nyirɔl ɛ can ci na bi lɛ wä kä Makal. Ɛ Bol Mel. Kä ma wut nuɔ̱ɔ̱rä jɛ nɔmɔ. Ɛ? Ɛ bi wut mi cual i̱ Bol Makuei. Bɛ rɔɔdɛ moc kɛ na dhɔr cual i̱ Padi̱m. I̱ ba ɣɔ̱k a wäär i̱ ba kɛ wä pɛy. Kuakɛ lɛ pɛy, kuakɛ lɛ naŋni. Kuakɛ lɛ pɛy la nyin ŋukä. Min ci ben a riɛ walɛ kam dhɔaar mi cual i̱ Padi̱m kɛnɛ ga wäär cɛ ben a leŋ. I̱ kɛ gaŋkɛ Bol Mel, i̱ gaŋkɛ wur mi cual i̱ Bol Mel. I̱ gaŋkɛ jɛ kuäär i̱ ci na bi ɣöö Makal ciɛ jɛn. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Bikɛ puɔ̱i one by one. One by one bikɛ puɔ̱i. Wut yɔl i̱ Gatkeek Töl ciɛ. Gari duŋ mi tɛɛk ram mi ci wec gua̱n. Ciɛ dee lɛl kä mi naan ciɛ lɛl kä jɛ. Dee ram Gatkeek Töl ciɛ. Kuäär Gatkeek Töl ciɛ min ca lɛl kä jɛ. A dhɔr naan cual i̱ dhɔr Gabal mëë ca kuany la kuäär bɔ. Guɛcɛ cɛ benefit wec cɛ jiɛ. Walɛ dee a ram mi dee na bi moc buar. Kuɛ. Wala wä Nuäär kɛl. Ciɛ ɣän dee lar yɛ yɛn dhɔl ti la dhɔl ti la gat gat kɛ. Kɛ yɛn dhol Gabal kɛ yɛn dhol Lɔɔkä kɛ yɛn dhol Nuääri. Ŋa̱c jɛn tämɛ ci ri̱wdun ɛ gɔ̱r kɛ ɣöö min ca la̱t ɛ guurun i̱ mi gɔaa. Guɛyɛ future run ɛ gɔaa ɣä. Ti diaal bikɛ thuk ɛn Bol Mel nɔmɔ ya woyɛ. Ɛn Bol Mel ni ca woyɛ. Ci nɛ kui̱cä. Ɛ wen ti diaal ti tuɔɔk ini. But yɛn dhɔl kɛ yɛn dhɔl cieŋ. Kä nɛmɛ future run. Mi bi raan la wee mɛ ca lät ɛ gua̱n cieŋ ka Salva Kiir in tämɛ. Ɛ Salva Kiir mi wee jiɛn ɛn ga̱a̱t kɛ ba cieŋ ni dɔɔrä. Mi wee Jinub mɔ mi wee gɔ̱a̱run. Mi bi raan la wä kɛɛl kɛ gua̱n ni kɛ wee ci gua̱n a lar i̱ bɛ dhɔr i̱ bɛ wuɔth piny. Raan future ɛ guic ɛ gɔaa. Ba Nuäär ɛ kɛl. Ɛn gua̱ndiɛn i̱ Bol Mel ɛnɔ ca woc ɛ kɛn ti diaal ɛ ti. Tëë kɛn i̱ go̱o̱ri kɛ wee ba dhɔn Nuäär ɛ ba bɛ wuɔth piny i̱ tëëkɛ Bol Mel mi ga̱ŋ ɛ kuäär. Jɛn ɣɔn i̱ cɛ ku wä. Ku la wee ruac lat i̱ jɛn ɛn. Bɛɛr ɛmɛ ram go̱o̱ri wee bɛ wä mi ŋäc yɛ wee. Ɛ ti diaal ti mi go̱o̱ri wee bikɛ thuɔ̱k. Ɣän kɔn ɛ wa cuŋä Makal ni. Go̱o̱r nɛy. Mi ji̱ ram mi te ro̱l gan ki̱i̱r yɔ̱ɔ̱n yɛ kä bäy ko̱n nɛɛk ram mi a jäl ɛn tämɛ ja dup. Mi ji̱ ram mi te kä Nyirol County yɔ̱ɔ̱n yɛ kä mi ji̱ ram mi te kä Köpɛ bäy jɔ ŋak ja dup ɛn tämɛ. Wä ɣä Makal. Ari nɛ ŋua̱a̱ŋ gaari. Ba ram a nööŋ ji̱ Barkadhɛl ba nyɔk guur kɛ Barkadhɛl ba ram a nyɔk nööŋ Barkadhɛl ba nyɔk kua kɔl ɛ näk kɛ liɛɛth dhɔaran. I̱ kɛ ɣöö nɛ kɔn kui̱ kɛ ŋuak. Ba ji̱ jiök ji̱n ja̱ŋ. Ci dee maar kɛ Nuäär. Kä ti ɣa̱l ɛ ni̱i̱l. Ba ji̱ jiök ji̱n tɛt. Ci dee maar kɛ Nuäär. Kä ti na Makal kɛɛl. Ɛ? Kä banɛ nɔɔnɔ ŋɔ, ɛ banɛ accept. Yɛn nɛy ti kɔn te raar ci yɛn nɛy diaal kɔn gui̱i̱r raar. Wuni cuɔnɛ hope cuɔnɛ lose. Mi la lar yɛ yɛ thilɛ mɛ. Ɛn ni cieŋ ɛ dan ɛ cɛ jiök kɛ duŋ Nuäär ɛ kɛl. Ŋa̱c yɛ ci nɛy ti ŋuan ci lɔc in bi jiääk i̱ kɛ ɣöö ŋa̱c ya kuany ɔ ŋu ci nɛmɛ tenɛ wuni nhiam la guɛc kɛ ni jɛ. Kuoth jal lät. Kɔn thil mi ci kɔn duer, Kuoth. Ɛ kui̱dan kɛ wä di̱t kɔn kulɛ yi̱i̱ni kɛn kulɛ ga̱a̱ni kɛn ɛ kuääri ɛ i̱ ŋa̱ ɛ kuäär ɛ i̱ ɣän i̱ jɛn ŋäni lo̱o̱ ɛ ŋa̱. Ciɛ duŋ Kuɔth ɛ duŋniɛn. But kä ram mi nan bikɛ wuɔyɛ bikɛ jiöt nɛmɛ cial a dee i̱ duer kɛ ni ɛ kɔn kɔn ɛ ti. Thilɛ ram bi wä pɛɛth nhial. Ɛ ŋa̱ mɛ kula lo̱k mɛ, ɛ mɛ ɛ ɣän cɛ ŋa̱ mɛ ɛ go̱r ɛ ŋa̱ nan yɛ ɛn di. Thilɛ ram bi pɛɛth nhial. Mi bi nhɔ, ɛ bi ɛ nhɔ. Ji̱n mi ŋäc yɛ ɣöö kɛ ti̱n in gaat ca juɔc dɔɔr kä Nathɛri. Yɛn nɛy ti kɔn te raar, yɛn ciɛ ma̱a̱r kɔn te raar. Nɛy ti ba gaat bi juɔc dɔɔr kä Nathɛr, ba rɔ bi tɛt piny kä Nathɛr. Thilɛ gua̱a̱th bikɛ thi̱n. Ɛ tämɛ rat i̱diɛn bɛ yio̱w yuɔr piny ɣä i̱ Nathɛr ɛmɔ ka̱pɛ jɛ ɣä, Wulaŋ ɛmɔ ka̱pɛ jɛ ɣä, i̱ Buɔl ɛmɔ ka̱pɛ jɛ ɣä, i̱ banɛ Pagak, banɛ wä yɔ̱a̱n mac ba thun kɔn. Ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö Makal. Wula wee li̱w gua̱a̱ ci mɔ cikɛ ben ɔ kɛ ɣöö bikɛ ben li̱w bikɛ akin kulɛ lɔ gɔw. Ji̱n mi ŋäc yiëë ɣöö nɔmɔ i̱ ɛ part of the plan. Mi ji̱ ram mi te raar. Ɣän go̱o̱ri yio̱w ri jɛ naan dhieec ni ɛ walɛ. Mi wee wä kɛ juɔkä mi cär nɛ kɛ juɔkä mi. Kɛ juɔkä mi kɛ cieŋ kä diɔ̱k kä juɔkä mi mi wee kän bɛɛr mɛ kiriɛn ɛn ya kam nhial rɛy dhuaaran nan kä ku ruac kɛ luk kuëë päl. Cɛ lar mi cɛ lar yɛ. Ma gua̱n ɛ Makal. Ɛn gua̱ndiɛn ni Bol Mel lɔ ya woyɛ. Guiyɛ wut Nuäärä la moc rɔ car mi jiääk mëëdan la wa ëë tɛk nɛy ti dual kɛ dibap i̱ go̱o̱r nɛy mac dibap. Te mɛ ca riey nhial la nɛnɛ ëë i̱ go̱o̱r nɛy ram bi ma dɔ̱ma riey nhial i̱ ben ëë dɔ̱ma riey nhial ŋukä. Ɛn dɔ̱ma ɛn riey nhial te ji̱ bar kɛ dhɛl. Kä mi canɛ rɔ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n Ca kɔn dee lɛ moc ɛn dämaar ria̱a̱c nhial. Dämaar ria̱a̱c nhial. Dämaar dibaak. Ka̱m kɛ yɛ wur mbum. Ca ka̱m nyuän. Nyuän i̱ ji̱ SPLM IO ca ciɛ kɛn nɛy ti kɔn la ka̱m kɛ dämaar. Nyuän i̱ ji̱ SPLM IO ci kɛn kɔn la ka̱m kɛ dämaar ria̱a̱c nhial. Cakɛ dee ka̱m dämaar dibaak. No. Nyuän te ji̱n wur mi bum. Kɔn nɛy ti kɔn ta̱wkɛ tɔ̱rɔ̱ kɛ wur mi bum. Dee ka̱m nyuän. Nyuän i̱ wa kuäär yɛn. Ka̱m kɛ kuäär yɛn yɛ dɛl. Ca mi li̱eŋ wä ni nɔmɔ. Ni cieŋ ɛ danɛ wa jiö Riek Machar ya den ɛ jiɛth mäni ɛn mäni walɛ bä cuɔ̱ŋ kä riet ɛn ɛmɔ. Ɛ nyuän a wä dhɔr ɛn kä lɛr. Ci nɛ ya go̱rɛ Nathɛr, ci nɛ go̱rɛ Lɔk, ci nɛ go̱rɛ Pangak, ci nɛ go̱rɛ Bentiu wa wä lɛr. Ɛ jɛn wa la lat ɛn ɔ. Ko ɛ nyuän. Ɛ? A wä kä lɛr bɛ wä nyuur lakin a ca näk. Ko ɛ nyuän mi yiëë mi nan kuël ɛ na la duŋ wukɛ. A wä nyuur lɛrä. Bi wuni tin thuɔɔk ba na ka̱m raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Nuäärä kɛl. Mi ŋäc yɛ wä. Mi ŋäc yɛ wä ji̱n. Mëë ca lar ɛŋun dɛɛk cieŋ nan gaat nar ben päl yɛ ɣän tetdä kɛl a wä jɛ wä gat nyɛ yɛl i̱ tet Kuɔth. Ɛn Bol Mel lɔ yi wä. Jɛn tuk dee, this is the beginning. So dee jiön i̱ yɛ Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Raan ci rɔɔdu dee päl nyuan rɛy dhuaaru. For what? Ɣän ci gua̱a̱ cop. Gat ciek mi kui̱ man yieth. Bakɔ ji̱ wä luäk kä Makal. Wanɛ röm kä Makal. Mi kui̱ duɔ̱ɔ̱p dee wec ji̱ yɔ̱ɔ̱n inɛ ikä. Bol Mel a wec baŋɛ. Tɛkɛ serious thing mi a lɛ rɔɔdɛ nɔ. But ɛn go̱o̱rɛ luäk. Go̱o̱rɛ luäk, go̱o̱r nɛy luäk kä yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te raar. Go̱o̱r nɛy luäk kä yɛ. Yes, cuanɛ ŋua̱a̱ŋ. Cuanɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti ca rɔ lɔ dup wuni mi. Ca thok gel lep ɣööŋ. Ko̱n ni ɛmɛ ciɛ jɛ kä yio̱w wä lɔ. Run bi wä liŋ ni ɣöö cɛ wä kä kumɛ. Ɛ run bi cu liŋ ni ɣöö cɛ kɛ wä cam. Bi liŋ ni ɣöö cɛ rɔɔdɛ kuɛn ciek kɛ kɛ. That's okay, kɛ mi̱th. But tɛkɛ nɛy ti tuɔɔk ti ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö dhɔran. Dhɔn wä rɛy da̱ŋ. Wanɛ nɛy, yɛn nɛy ti kɔn te raar. Wanɛ nɛy. We are very serious right now. Wanɛ nɛy. Cakɔ lar Makal bɛ da̱w walɛ. Ɛn cɛ lar wä bä a part of it. Mëë la bit kɛ ɣä mëëdan mëë la lat ni jɛ kɛ ruac lɔrä baŋ. Ɛ ɣöö ɣän mëëdan ŋa̱c jɛ ɣöö nɛ kɔn ken kɛ ni liɛl. Especially cië kɔn ji̱ raar. Ŋot kɔn te kɔn kɛ problem mi tɔt ɛmääth. Kuäm mi ca wä lɛl kɛ yɛ bi na rɔ̱diɛn yɛ wä na baŋ. Ɛ jɛn ëë la lɛl jɛ bä luäär bä wä bä rɔ wä ri̱t ɛ cä cop rɛy dhɔaran. But now no. Now is time. Wanɛ nɛy. Lɛl ɛ nɛy ɣɔn. Cä lar wä nɛy dee cia ɣɔn. Mi rɛ wä nyɔk mat thi̱n. Wanɛ nɛy. Gööl ɛ wä bɛɛr mɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ Makal. Thilɛ gööl dɔ̱diɛn. Ba cuŋ ɛ bɛɛr mɛ bɛ cuɔ̱ŋ ni ɛ Makal. Thilɛ dɔ̱diɛn. Ɛn liɛl mɔ tekɛ Paloc ɛ ciɛ dhɔran. Paloc ɛ Nuɔ̱ɔ̱r name. Loc ba pua̱t. Mëë ben wur cual i̱ Lat Jɔr ca wee Paloc area mɛ. Dhar banɛ ku pua̱th thi̱n. Mäni yɛn gaat kɔn la wiaa ro̱l nath. Paloc kuɛl ɛ päl ŋa? Ci dhɔrani. Kuɛl ɛ päl la duŋ wukɛ. Ma wanɛ röm ɛ Makal. Yɛn gaat kɔn te nɔɔr ɛn Upper Nile ɛ jɛn cia liŋɔ. Mi ji̱ ram mi gui̱c kä Sudan ɛn tämɛ, mi ji̱ ram mi gui̱c kä nɔɔr ɛn Upper Nile. Bɛɛr ɛmɛ ɛn tämɛ cɛ thia̱k ɛ ɣöö ba cuŋ ɛ Makal. Mi ji̱ ram mi te kä Makal ko̱ ŋa̱c jɛ ɣöö tëë nɛy ti a wi̱i̱ kä Makal mi kɛ yɛn nɛy ti liɛpɛ nɛy i̱ tëëkɛ Bol Mel wala raandun dɔ̱diɛn ba nyɔk no̱o̱ŋ ɛ Salva Kiir mi bia gaŋ Makal banɛ yiëth. Thilɛ dɔ̱diɛn. Ca gaat ca bi nyɔk nöŋ cië mëë ku but kɛ wuɔ̱r pan kɛ Laŋken. Kula duŋ wukɛ. Mëë but kɛ wuɔ̱r pan kɛ Yuac kula duŋ wukɛ. Mi tɛ̈r kɛ gaat kɔn ɛ leŋu. Ɛŋu tekɛ Laŋken ɔ? Ɛŋu tekɛ Pi̱i̱r mɔ? Kä mi ji̱n wur in bum kä mɛ yan ɛ kuäär kä Jubɛ ɛŋu yi wee thi̱n ɔ? Ma ji̱n wun bum pucä dee la wä di̱t ni duŋ Adɛŋ mi tekä Laŋkiɛn wänä. Nuäär ɛ kɛl. Yɛn nuääri. Jiö yɛ. Yɛn diaal. Amäni tɛ̈t ti kɔn la liŋ kɛ thoŋ nuäärä. Amäni yɛn ja̱a̱ŋni kɔn tekä wanɛ mi ti la liŋ kɛ thoŋ nuäärä. Ca kɔn dee ji̱ Barkɛ Dhɛl. I̱ ba kulɛ wee nuäär cikɛ dee ja̱l kɛl in tɛt. Kä Makal. Ɛŋu pen kɛ la ja̱l kɛl ɔ? Wanɛ nɛy. Yɛn nuääri jɛn cä la̱r yɛ kɔ. Wanɛ nɔmɔ Makal. But mi ji̱ ram mi la te lɔcdɛ kɛ dɔɔt. Li̱p nɛy amäni cäŋ, amäni Monday bi ben ɔ mi bɛ kän ɛ ker yɛ nɛn ɛ bɛɛr mɛ ci na cuɔ̱ŋ jɔɔdɛ kɛ uniform. Ku ruacdä päl ɛn Galuk. Kä mi ji̱ ram mi dee ɛ go̱r ɛ wä dee nɛ luäk. Ɛ dee nɛ tet ɛ dee nɛ lor kɛ whatever. Kɛ whatever ma dee lor tet nɛ yɛ tet amɔ. Lor tetdä. Cuanɛ lɛl i̱ wee a wi̱dan ci bi ko̱r kä wee i̱ ca Bol Mel i̱ ca woc ba lɛl i̱ celebration i̱ ca Bol no. Bol wee Bol Mel ya i̱ woc baŋ. Wä kɛ yɛ kɛ serious thing mi a benä. Nuäär ɛ kɛl. Kuɛ te mal.